Hola a todos, bienvenidos a un nuevo vídeo en el cual os voy a traer este Log on Fire, ¿vale? Que básicamente lo que hace es pues hacer que el fuego se vea así más pequeñito y que no nos ocupe toda la pantalla. Es para Minecraft Java. Entonces, básicamente lo que vais a tener que hacer es ir al apartado de Files. Y desde aquí, pues básicamente tenemos la descarga de la versión que queramos. En mi caso estoy en la 1.21, así que pulsaremos los tres botones. Le daremos a Download File. Y haremos, pues aquí escribiremos porcentaje, appdata, porcentaje. Abriremos esta carpeta y dentro de .minecraft buscaremos resource packs. Entonces dentro de esta carpeta es en donde nosotros guardaremos este resource pack. Entonces ahora que estamos en Minecraft Java, lo que vamos a hacer va a ser irnos al apartado de opciones, resource packs, y vamos a añadir el Log on Fire. Le vamos a dar a Done y para que podáis ver que realmente funciona, voy a coger un Flint and Steel, por ejemplo. Me voy a quemar a mí mismo para que podáis ver, pues eso, que el fuego no me ocupa toda la pantalla como suele pasar, ¿vale? Ahí lo tenéis. Así que nada, poco más que decir. Espero que os haya gustado. Está disponible para casi todas las versiones. Y nada, nos vemos en futuros vídeos. Chao, chao.